أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. देहरादून के इज़्ज़त-ए रईसुल जमहूरिया डॉक्टर मोहम्मद मोइज़ू, रईसुल जमहूरिया के नायब अल-उस्ताद हुसैन मोहम्मद लतीफ़, मिनिस्टर ऑफ कंस्ट्रक्शन, हाउसिंग एंड इंफ्रास्ट्रक्चर डॉक्टर अब्दुल्ला मुत्तलिब, दौलत के वज़ीरों, रईसुल जमहूरिया के ओफ़ीहु के मिनिस्टरों, चाइना एम्बेसी के इस पेफड़ों, में रस्मियाता वडांती बेवी इम्हा इज़्ज़तरीं, अदे दुरागातों, में रस्मियातु बाला मुकेंदवा इम्हा बेफड़ों, अस्सलाम अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुह। हाज़िर इतिबेवी इम्हा बेफड़ना मी हफ़लाया मरहबा दन्नवा। كيت قرآن के बरकातों में हफ़ला फटवाते फ़ी अल्फ़ाल याइश मोहम्मद नियाज़ में हफ़ला तिबफ़ना में खुशालातेनी हंड अमन शाज़िया में अदके में ख़ास रस्मियात की काफ़ गुड़ी फ़ड़ु के मागुता ज़मानी फ़ेंवर तरेगी कुरमा म्युनिसिपल इंफ्रास्ट्रक्चर वता आम असासी खिदमत गुड़ी फ़ड़ु का कायम कुरम के मशरूक़ के एब्बसुम का सोई कुरमा बावा ख़ास रस्मियात में रस्मियात का कुरिया देंगती एब्बसुम का सोई कुरम. Now, I would like to invite Minister of Construction, Housing and Infrastructure, Dr. Abdullah Muttalib, and the Regional General Manager of China Machinery Engineering Corporation, Mr. Chen Haojuan, to officiate the signing of the agreement. Minister Dr. Abdullah Muttalib, Mr. Chen Haojuan. Shukriya, Minister. Thank you, Mr. Chen Haojuan. Aharung ahara maalayang hidrakura mihung iturefaido gulifaru taregi kurumge mashruge emme muhimu maqsad ka vissege midani maalaya dimaifawa pohiyawa hikamge datikamge massalayang hallen hoda dino medu mi qaim kuri ebbasumge dashun gulifaruka zamani femwaruge maguta taregi kurumge itura aamo khidmat takamawa karantu fen nardama nizamge khidmat qaim kurigen dane. Now, I would like to invite the Deputy General Manager of China Machinery Engineering Corporation, Mr. Xie Ha, to give his remarks. His Excellency Dr. Mohammed Muiz, President of the Republic of Maldives. His Excellency Vice President Hussein Mohammed Latif, Honorable Dr. Abdullah Musali,
Minister of Construction, Housing and Infrastructures, honorable ministers, distinguished guests, ladies and gentlemen. This day marks a key milestone in the economic development of this beautiful island as we witness the signing of the development of road and municipal infrastructure at Gulifalu project. And on behalf of CMEC Group, I'm honored to be present here to witness this remarkable event and the valuable opportunity our company has received. With over 46 years of proven engineering in the engineering industry, CMEC Group confidently delivers one-stop project solutions and proudly operates in more than 150 countries worldwide. CMEC Group is an old friend to this beautiful island nation. We have been operating in the Maldives as a reputed international contractor for more than 14 years and have completed important infrastructure projects over the past decade, which included housing development, power and energy, road development, and others. In addition to implementing contract projects, CMEC Group joined forces with various government authorities and institutions has supported community development and well-being. Just a few days ago, we celebrated the new year 2025, and today is indeed a milestone event to mark the beginning of the project that is being developed under the esteemed leadership of Your Excellency, aspiring to contribute to the long-term growth of this country. The Gulifalu project will cover key infrastructure tasks led by CMEC Group under the guidance of the Ministry of Construction, Housing and Infrastructure, aiming to enhance living standard and build strong communities. At the same time, CNEEC, another subsidiary of CMEC Group, also signed the EPC contract for the South-North Zone project of the Hokkaido tourism complex in Adu City. Owned by the Maldives National Fund Management Company, this project represents an important milestone in advancing the Maldives tourism infrastructure and promoting economic growth. Before I conclude, I wish to extend our heartfelt, sincere thanks to Your Excellency, Dr. Mohammed Muziu, Honorable Minister and also Excellency the Vice President, and all representatives of the representative government authorities for the trust placed in us. As evidenced in the past, CMEC Group will provide our utmost commitment towards timely implementation and the professional performance of this project. Thank you very much. Thank you, Mr. Sheikha. Korea Demi Rasmiyatu Kati, Minister of Construction, Housing and Infrastructure, Dr. Abdullah Mutalib ke waqf for dekhu. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd kurni ni'mat wa Allah subhanahu wa ta'ala. Salawata salam lam wa dua kurni ni'mat kaukar bi ma sahiba Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawata salam ga ekalein farunge alunna ashabun shamil kuran. Divhe rajye ga izzat Rais Jumhuriya Dr. Muhammad Moiz, Rais Jumhuriya Gnab Dr. Hussein Muhammad Latif, Dawlat ke Wazirun,
China ke embassy ke ispe fulun China Machinery Engineering Corporation ke Vice President adi isfering wadaite me abe fulun assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ade mieduge mi rasmiyataki kaaf bulfaluga hikka abad kura bimuga municipal khidmata magutan hedumuge masekkatuge ebbasumuga soykurumuge rasmiyat mi ebbasumaki divhe rajyege raisul jumhuriya China yakura be furamana datur fuluga China Machinery Engineering Corporation Ministry ko kurawuno MOU ge dashun kurawuno masekkatuge natija egotum ministry ya CMAC ademadu technical level ga war bawer masekketta wani kuraifa project scoping tayyar kurma technical specification tayyar kurma concept level ge design masekketta ke wani kuraifa mihuriya masekketta faho contractor finance hamajassa gota CMAC hosheri proposal iveduet ko eya medu kurawun mashrataka faho mi contractor ka hame mi wani aadifa mi project ge tereng kurewen magon masekkette ki electricity distribution network gayam kurma fena naradamage nizam mudi gulufalaga gayam kurma dewatering system gayam kurma maguta zamani fembaran heduma jeepon ducting system gayam kurma adi gas storage distribution system gayam kuru midennevi 300 warakan hectare bimuga midennevi huriha masekketake kurumuge bodu mashruga med soy kurum migindi ade meduga mi ebbasunga soykoro maayko survey adi detail design ga masekke contractor fashane adi contractor site tayyar kuno masekke bes irad kurbiya ma lastakennu feshigen dane guli faluga khidmatte gam kurumga mewagutu bridge ga masekketa war board bime nagafa wati datteken hurinam wes masekke kurang huri binta bala face out koggen masekke kuriye gendima tifaratum wani ebbasefa me masekketaki dive rajye ga rasu izate rasu jumhuriya ಮಾಲಿ ಸರಹದ್ದುಗ ದಿರುಳೆ ಫರಾತ್ತಕ ದಿಮಾಫ ತೊಜ್ಜಹಮ್ಗೆ ಮಸಲ ಹಲ್ಲು ಕುರುಮ ದೆವ್ವ ಖಾಸ ಸಮಾದಕಮ್ಗೆ ವರ ಬೋಡು ರಂಜೆ ರೈಸ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಮೊಯಿಸ್ಗೆ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ರಾಜ್ಯಗೆ ಹುರಿಯಾ ಸರಹದ್ದಿಗೆ ತರಗ್ಗೆ ಇಸ್ಕಂದೆ ಸರ್ಕಾರ ಎಹನ್ ನಮ್ವೆಸ್ ಗ್ರೇಟರ್ ಮಾಲಿ ಸರಹದ್ದಕಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಆಹಾರಕ್ವೆಸ್ ಇತ ಸತೇಕ ಆಯ್ಲ ಹಿಜರಕುರ ಸರಹದ್ದಕ ಬೊಮಾಯಕೋ ಮಿ ಸರಹದ್ದುಗ ದಿರುಳೆ ಫರಾತ್ತೋಗೆ ದಿರುಳು ಫಸೇಹ ಕುರುಮ ಮಸೆಕ್ಕೆ ಕುರುಮಕಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಮೊಯಿಸ್ ವರ ಬೋಡ ಇಸ್ಕಂದೆವ್ವ ಕಮೆ එහෙන් කමොන් mi fursatuga algon mikura masakituga raisu jumhuriya devwa irshadattaka adi gaatum ballawa devwa hivvarattaka emanifana hituge em fumminu shukur dandawa algon duaki algon mikura masakituga man Allah baraka labba divhe qawma adavure fahim adama dekkum assalamu alaikum shukriya minister मैं हिसाब में शरफ रस्मियात निमुनी मेरा रस्मियात का बैर वडैन वेती दिया इम्हा बेफना और खास शुक्र धन्यवाद शुक्रिया